Terus? Wéh, sesuka Betara dedon jagat ada. Wih, saja, saja. Ngantos kayang mangkin. Nah, to ané suksma. Saja to ané suksma sekarang cair ring indrayan cainé sing kéto. Wih, nah né jani mapan Ida Betara. Dedon jagat itu. Wih, lah. Nah, Rabin Idané Betari Durga. To né makawinan suud dini di swarga. Ngantos mangkin ring dalem Bali. Nah, mapan. Jani cai kelawan beli sing kéto. Nah. Mapan di minakadi punikan dané sang ratu ring swarga loka. Nah, kelingsir iriki ring swarga loka. Oh. Punika, dalam ring Kertosa, sareng Kertosa. Wah. Duh, Déwa Ratu Agung. Kénkén raos, Déwa, Déwa Betara Iswara, Déwa tedun ka jagaté menak. Ajin i déwané ketekan biang i déwané. Sakéwala tedun nyekala sing kéto. Tedun nyén i déwa tedun nyekala. Wis saja. Ah, men kénkén menyuti rupa sing kéto. Mapan ajin i déwané tedun ka jagaté nglarang ni madan Dharma. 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 Bekas Betara Iswara tedun. Wis, wis. Yén titiang ajak beli. Oh. Pang sing jalan kasih. Oh, saja. Jalan tangkilin Ida Betara. Saja, saja ya. Wah, kok kéto. Memesi lawan beli cai pajak. Ring Ida Betara Iswara. Wis, saja, saja. Jalan, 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 jalan. Live YouTube, live. Live YouTube. Live Instagram. Aji ketekané tiang. Titiang Betara Iswara tedun ring jagat kala mruput titiang Betara. Anak tiang Iswara Wipraya. Kira-kira ini ketekan Gusti pun. Aduh, mapan aja nido, kantun maseseneng iriki ring jagat, aduh, sareng ipun nido, gitu. Tuan Puput Wangkano. Sapunapi aji nénten kayun budal ka swarga kénten? Wah, bener, bener. Ayo, ya, ayo. Yan makan ring mulut Wipraya Margana. Ayo. Mapan, wénten raris ipun Ida niki ring Pertiwi. Santukan marupa, amanyukti rupa dados Durga Bhérawi kadi asapunika. Nika sing makawinan ipun Ida nénten wenang budal ka swarga loka. Nah, jani cening, jani maksud jani. Nah, kéné nyén, ipun Betari Durga. Ini jani malinggih di Kahyangan Dalem. Sira panjak Idané. Ing ulun maweh hidup anugerah. Aduh, Betara Siwa Ratu. Mapan Hyang Siwa sampun paweh lawan panugrahan lawan setren. Sampun panugrahan Ratu, dijalan terhadap Hyang Panugrahan. Emangké. Ayo, mangkin, ayo, mari kenang kaya. Mila sapunika titiang mangkin jaga mriki. Jaga mriki. Yén kadi asapunika durus, Ratu Betari. Ngiring, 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 ngiring. Margi aran. Wah.